Албан аат орден толору кавалера, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Дмитрий Ананьевич Петров быйыл төрөөбүтэ 95 сыллаах үбүлүөйэ бэлиэтэнэр. Бу бэлиэ сылга сөп түбэһиннэрэ Тааттаҕа Мэҥэ Хаҥалас улууһун Баатара нэһилиэгиттэн Сулустаах эстафета бырайыак кыттыылаахтара тиийэн, герой туһунан үөрэтэн, оскуолаларга, музейдарга сылдьан бардылар. Тааттатааҕы үөрэх салаатыттан Дмитрий Петров аатын сүгэр Ытык Күөллээҕи иккис нүөмэрдээх оскуола үлэһиттэрэ, үөрэнээччилэрэ кэлбит ыалдьыттары үөрэ-көтө көрүстүлэр. Бастатан туран оскуолаларга сылдьан Дмитрий Ананьевич туһунан элбэҕи билэн, бэйэлэригэр бэлиэтэнэн баран Албан аат музейыгар тиийдилэр. Ытык Күөлгэ кэлбит сылбыт сорукпут диэн син биир Советский Союз геройугар тэҥнээх толору Албан аат орденын толору кавалера Дмитрий Ананьевич Петров олоҕун уонна бойобуой суолун үөрэтэ кэлэ сылдьабыт. Биһи бу бүгүн мантан ылбыт, истибит материалларбытын эмиэ киинэ оҥорон таһаарыахтаахпыт уонна кэлэр неделяҕа бүтэһик проекпыт бу Горнай улууһугар Атамайга Советский Союз геройа Владимир Денисович Лонгинов олоҕун эмиэ үөрэтэ барыахтаахпыт. Онон бу проект түмүктэниэхтээх. Оҕолор Албан аат музейыгар хас хоһун аайы оччотооҕу кэм сэбэ-сэбиргэлэ, мала-сала хайдах баарынан ууруллан турарын сөҕө көрдүлэр. Ону таһынан Дмитрий Петров төрөппүт оҕолоро кини туһунан сиһилии кэпсээтилэр. Элбэҕи геройда тустанан билэбит игин. Шеба музейдаахтар эбит, киэҥ-куоҥ уонна тибили хаҥалыы баай курдук оҕолору шебата кэпсиилэр эбит. Бу кэннэ бары тутуспутунан тахсан Кыайыы болуоссатыгар турар ытык сиргэ Герой пааматынньыгар сүгүрүйдүлэр. Кинилэр буоллаҕынан улахан үлэни хаҕалаабыттар. Оҕолор буоллаҕынан геройдар тустарынан үчүгэйдик үөрэтэллэр уонна кинилэри кытта онон сибээстээн кинилэр оскуола оскуоланы кытта сибээстэһэр буолбут. Холобура биһиги Дмитрий Петров аатынан оскуолаҕа Попов Федор Попов оскуолата билигин кэскиллээхтик бииргэ ылсан үлэлэһиэ дии саныыбыт. Бу курдук үс албан аат толору кавалера Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Дмитрий Петров үбүлүөйүн көрсө араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.